bw'omu Gusii. Chomorigelia na sama tukamange imeeliro bali Gusii abalimi abange bagendete kolera sara ekero bagendete usumeka ebimeri byabo imeyorogongo rwa Gusii kolende mbikwa makolengana no kugania kwabo nabo igo endagira buna ebituma nigo yaberege kuira egekegetambe kwama nabo igo yanyara kubage konyora amarwire au konda sirikulera ntubwate umumanyi oyo maite igoro y'obolimi bwe bituma oli yanyara kubaga guchigotwera igoro y'obolimi bwe bituma nabo yanyara kubaga otebya nga ningi kelikeganeirie asokorosia ebitume biga gusaso gusumeka ebitume biga na kubiroseria ende ko babikwa mabuya kolengana no kugania kulia kwa mulimi igoto bwati asemetandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bona wotomera SMS wetra sena mbejira sa screen ya ogabu to gana usanga asobwamo nyoro morobere to bwati no morobere bobole minobonda oyo wochira butambiri zigule chimatatu chinsebiri chamagoroba asto usanga na ukwana mange na inchemildred mumanyi asto basemya inwe abalimi igoto bwati tunyako batogo kwana na usanga mange kurumo chakano bako mwali tumanye nga ebituma na kitura nyore kusena kitura kole ntubuna balimi elinizo nyore okugesa kuru okwa igoro mono okugesa kuri kuranyara ko bogokogokia omulimi onde bwensi imeyorogongo rwa Gusii nensi yonsi ya Kenya igo bano omulimi to bweli tukana na kibono muyamono yono totebya ngogaiga asensemeto ya ATC na kimwa chagete kuri magaiga nyuma tutaragendera tambe kwanza korate yumurigereria ainingo na ndotebya ngayokorwa abalimi baitu no murigereria asamarieta ngo Stefania Oga njini gonde agronomist ande mono niyo ngodiri na mangana ye kimbusuro kya mugondo kingeni amone kibando binde byonse ngodiri nabyo ande ngokora ne shirika ya company ya Sitiko ono kora taiwatire aine agronomist aso murire timaitu sana kamanyete iskogari aso asike Gusii ito na kiora mumanyamanya igo ninki ani omuntu gwato bumanyi igoro iye ebintu bigotoka ebimeri bigotoka mugondo nabako tebinga inki gekogara bia amarwaire ogotebia solution ya amarwaire nererie yoranyara kugwetanga nero ande boigo agronomist no muntu uranyare gakokoseminga kiokora oburimi biasara erindo nyori getarine. Asante sana wana twikiriga asomo chibwe TC ase bituma bisimekire na neka narigererie kongonya gocha na rangi bituma bibuba tobauti ko gusika kurwa sande ya sande abatobauti mbole borororo kora tebya ngo bono kaiga sotene ne bene ndo chibitume byomire kone ningo bire bienge kegima kora tebya ngo mbisuro kieye na inde ngiye ko bitume bikoroka naiga ebitume binigo bire kabauti ekiagara igaige TC nigo twasabete principal ye TC tugasumeka gento ngwe demonstration erinde tonyara gosomeria abalimi baitu banyara gakoranga ekera kora obulimi bwa ekari anyara gakora ekabauti ekiagara konyara abalimi abangira bakora obulimi banyara asara ono muna asitotenene ebine bituma bitokurukanga endere negetuma kerigitari satisfied getuma kerio konyoranga nkebwati nkekore rio tafitiende yonse umurimi asamurite agakebeka ari nyomba akapongorere byemba akebeka nsemo nanda akere ni mugondo igo inere kurukwendere nando isukurigeria se umugondo yo getume ko murimi yakara yasimegetwe ereniga asimegete tatumegete no bwoyo tatumegete bwoyo bondo bwonsi oisukurigeria nkebirugeri ere agatigera nyasaye nga amwerigesa kune ningo togoteba nga nyasaye konyo muntu gwekonya akieko geranga oisukurigeria iga ebitume ebi nigo birire ne kinyoni kiagara nigo bikoigora kiagara bikorerio o tafitiende yonsi orosano ororo igoriga serire like igo nakie togoteba nga oisugutiga mugunda ari aso kono bulimi bwago ngayo simeketwe sauri ko simeka kure igasanario ryo konyora kwanyora nga incharere bwogo byuka na ebuna gwatebire igo no gwatebire ngendere ne ryo mulimi agosimeka agose ebuna gwa no simekete bitumebi no gocha ko virusi na nabo ko birani mugondo kono gwatebya ngo bitumebi se gokorerwa oburendi no nyembe kole iri utafiti bikorerwa oburendi bolinga ngobekero biro boyo ngo burugero bire arombire mbiru aligasarire igoro kubwa bono yo aise gukora kurusia aise kubirugura buya tiagara sokororo urusanoro ngoriro rendagera kurwa aseke medike boyega bona aise kurusiri urusana nande aburugere buya aboko nyoranga igasana nyore likake
kubwa muna bono lakini takanya buna liria ese bituma biri bikoreiro obutati bwo igoro mono bono bitume biga endere nkonyora bira marwaire nando nyamarwaire karona araria yaiga endere abarimi abanga bakwere minga ngambi bwati burwaire lakini bituma binde byonsi ekero kurigeria bitakorerio tafiti ya igoro konyora uri ngambi bwati umuchanda naga igo isi kurigeria umuchanda ura iga ntegetanga ni bitume bi mbiri elfi egento ya kabero isi kurigeria se bitume bi ntobwate bintu bikoro kunga bitume bi nabengo nyora biro burwaire tokorokanga head smart ndi konyora bituma mugondo bibwate bichondo okonyoranga mbiri kobeka buya asekemba kiaye ono konyora ngumuchando uyu boigongo norororo ikato chikokora asobone boito tokonya koyanderera tuchikuba tariria mono gose tubatebi mono amarwere ariare common iga Gusii akobwate bituma nande boigon tuchikoborokereria ekwerende amakonde aria kuri bituma erindo muri yati gwetanga naranyori gesaririgi ase omulimi nare bagotebanga muntu agotanga tingo chugwa afford kugure mbusuru buna bono ige bugima bogendete okonge mbusuru ngonyoro nero nekine take kwanyoro omulimi ndotebanga nchete gansime kendere nenkonye asendere yenkia bwente kurigireria riria kujesimika nonye gakujesimika na gataita chikonye libune ndagira aise ko nyoranga ubugima buno bwente ko gusukuma abantu nigo togwade baisia bariminga onye kwa ko gusumika chipaketi ibere mbuye usumike paketi ya monyerende buya ikiagera oisoko nyoranga kwa gure chipaketi ibere chibituma gositu kwa bwate cyokugora nande tubwati nonyene chibeso kuchikogora obuyo igo turakorari oborimi boro buya lakini isoko tokanga kwago akoira chipaketi ibere ekire chikiro nye chibando egento bwanto okora onye kubwato boremerwa yosimeke epaketi emegwe eyere chikiro ibere eje kuyo oboyo chikiro 10 kichakea erinde nayo chigwe ochikonyara liga sadire liga ekiagera oisukutiga igo torageri getuma kyawe kerekeregeke okonyoranga tokonyara liga sadire liga ono munanga iga bono iga nigo togotebanga obwento okora spacing yani kurwa egetuma gochese getuma liga rigati kurwera ni gochese nyende gosimeka yani gebento koba chibuti ito gotebanga se gesongo 5 feet igo liga rigatira muri mwento koba gere ya standard yo gosimeka egetuma asomugondogo kuru asege kamago gochi asege kamago kende ekero kurike dinga ni ebwento koba ekero okobeke bituma bire asege tukora gosase asengorerwa kunyete ni ebwento koba chibuti 30 eyo togotebanga yani ebuti yamo ibwate 30 cm igo elindi yokobeka ebituma ibere asege kama okeriwaka lakini lego kobeka kemekemo igo togotebanga okwira na maiga mutu wake ejiko 25 cm eliyo tikobeka kemekemo ase egetukora gosase egekama kokiao ekione kiki agirga togoteba kurinde sa tutomanyere tirire tugoteba ismosiri abariminga aye aka ebutia ya meyo bata 30 cm ruri ntambe eyemo kure kama go cyase kama go kende anga kyokora ka hoje go pimo mugondo mugima ukore ga kyaya otogoteba nga yesu wake kama kyaye kama biwa kuchimaye ekero waka aliyesirira bari kugwera no wakire kama go kende wagendera ego obuna bo simeki borobuya anda otogotanga ekero go cyaka go simeka cyakiro boyo nando nye tumanye tirire mura rito lyonjokire ekero kwa bekiro boyo okubwente kuimukia oratumanirira baikego olindo maiko beke bituma kurugura aseki ekiaga ise kutigega nande mpuregende okonyoranga obuye bonna bogo samba egetuma keria onyore nange chikomera kurunse ono onyore nga kwanyorira asara kuna yomureme igo nande kero kubwato obuyo otogotebanga lero abarimi bagatemwa kare abagopima nagakunuko ose 5 grams ka kino pimo mugondo mogima lero togotenga obwente kubwata soko boko nonde kubangi sambo weiga ono obuyo ko bwata buyega asoko boko kwao ekero ko bwatire obuyo munaiga soko boko obwente ko kugenda kububika asebika mago bitano obwente kubika iga asege kamago kwabika iga asege kamago erinde kwa ulikuwa bwatira soko boko kwao kwagende bikamago bitano buno kwereseire gose buno kwereire byigo igoro yo kubeka uboyo kurinde ngwante bya kuno twacha kumuchakano nga nigoro mumanyi mono bwe binte bikorende nigora sensemo ye kemelie kenyene utaraikira sensemo yo uboyo
Bona kweresire umurimi asibitume bibiendere na bituka sokwa na bono iga endere yiga ni rasma omuntu asimeke asigetukereke mu oseke kama gekemeke mu abeke gitumeke mekemo na biro bigose rasma bibiri asendere yiga ikiagera yenendere tumanyiriri no komera kwa inga kiekomera akiyo kanyora ngo umurimi mosiri abarimi abanga bakobeke zabe kapitato akandi bine ande kwanyora karabikomera kandi bimbe bimere bine biko umurimi abantu ko biruseria ya obitige go byabe mesi nyora liga serelike kabiro bino takero bisimeke esengere bwana kana bendere anye kwa mos mekendere kuri nturwa device abarimi bayende sendere yare bwate liga serelike tindi igasandiri ya yo bana naone ero le bwanta seke kama ko natweresa ande ase 30 cm yene butie yemo kubere ni wote sere ni ende every 75 cm nane bwente simbe kuri standard yeyo yene standard yo kusimeke bituma ebona egentongere twa kwana kuri muchakano twatebanga ekera kuligera liriro bali tuli Gusii ngire konyora uburoboro bonene sana aseliroba yekera baka yageranga abalimi batakire okora egento gekurunga soil testing etwara sama tukabwango igabuna numu abwatrana eliko kosko nyoro bomanyi bobo elinde mochi gosomya abalimi na kubakorera soil testing eliro bali abali baligiya nkiora tebya abalimi igoro yeliro belyo korengana n'ibitume bibiendere usikorigere galira bali to yasarikire namo kera twara ko pimarira bere kera twara ko simika asa ira bere dia bwate ichumbire igoro mono iyo to batanga acidic iri ari acidic bono ntori korera tikende yos kiagere twategete abana barore ngaki ndagere chikoruye ngaki ngana akiagara twari tikete tugasimika muna sayu arenge twanyanyawarete kurende ndobwata abo bisabaito bagweta si accounting ma ki technician wetera se agrovet ya nokem bagokora lishirikeri refunded na nelishirikari ya USAID bagweta stika sub county kito chonse ko pimbera abalimi alira baliabo elinde baba device ngati bamwante kusimika bosengi bamwante kutumika ase omugondori livenja banyara kanya aliga saligija ngonko batulege nga soil testing aselira baliao kwa manyanga nkirenko ki bosengi wango ki obosoro kugiachire angana ki na ntwa kwa device nga raim obwento tumikororo ngakingana erinde toje kusagande omugondogo erinde tumikira imwege sena so mugondogo nande nwa ntoba device oboyoki ora tumiko so bya so mugondogo ochiko yaliga salirina nande nkiora kwanega asense mu yibituma byendere korengana kero gwa device omulimi olisko gali igoro yake maliye kiga kiendere akamaliye ke kiendere abali baitonya ndito iso kwanja kusiya ito erinde ritoranyore ndagere isaine nigo tubwente kugetika pi kiagera liga seria nigo rirense nonye mogote bangendere kwimigeregiere ya mabwango kurente bwatiriga seria liga yari ragokonye munaye omulimi ogokora obulimi bwagarika nande uragere mune family yawe ndonyore gente ko mwe surprise ndi yani ndagerere nyinga yatigara inde ko ire chirwa chikone noni goto ko discourage mutigana nende direct company kyagire kinga gikorosia chimbusuru kiri kingiya nare to gikwerera eri ni monyore liga saligiya natokunya kwendera numero buri to mukikora liga saligiya natwendera twakora demonstration aso SMATC morenga aso gikokorera liga samna gikora ligiya ase abalimi abange kugeranga gete basimeke bitume byendere litanga nigo bikwa mabwango korengana barobo kura tutebya nkunge bituma mbire nande mwa byakire osembusurnere yakire egoira matuka makene hero kune yego mulimi yakuganya kusimekendere wono muna kurwa se company ya Sidiko chimbusurnere cyakire chikoira amatuka make kwanyora liga saliago nande muna tumayetenga mbare bakukanie cyama bwango erinde banyora liga sabwango na bono ntubwate mbusure koira amatuko 90 days yani ine metinyi tato kwanyora liga saliago iyo korukunga nduma 43 ine mbusure koira matuka make aso mugondo kwanyora liga saliago kiagere koira metinyi tato yoka kwanyora liga saliago nande ntubwate nduma 419 era boy gombusure yere ngiye kiagera ekobeka vere mugondo nena beko ire metinyi yu tato kuri ndo mulimi onyaga tagete mbusure koira metinyi vere nenu kwanyora liga saliaye tubwate mbusure konga sungura egentere sungura triogwani egentere ngiya nige kwirwanera ekerenga kiyo konyoranga omugasore tumanyeretie mbura okonyoranga mepi mburere nyingere ere kwirwana chisemo cyose yani nigenge gesukerikiro sana kirege chanje none gesukerikiro sana taraise gukebwata okonyoranga ngiye konye kwebacha bacha na embusuro nero nabo ekonye kwebacha bacha kwanyoranga
at long last kwanyo lige sarire ligiya ligo kwa amapatara maya kubwendere akitoko discourage ringa abaleminga mutigana nendere moja simbe chiro kya chiri kya rose no butati bwigoro monyore lige sarire ligiya bona kora bwatereraga tuyikuturagenda somoti mukakego kuri ntugo kigo cha sensemo ya kabere omwanchi omurigereria ndo kigo cha no mumanyonde oyo manyete igoro yekemeri nande ekemeri ekigo sena o maite igoro ya moyo amoyo mwanchi omurigereria obuoyo na bukeregento nase ekero gusimeke ekemeri kiao goikoganirigwe obuoyo elinderio omanya ko twara ekemeri kiao se ekemeri kiao kinyare ko bagige koleta okogesa koro okwa igoro igo tubwate imiyo murobori Oboremi nobonda oyo gotira butambire kuri chimatatu chinseberi chamagoroba asto kwana gusanga mange asetukulia no tura sensemo ya ATC astogande gusanga naba manyi baito igoro yekemeri kigetuma gose bituma ebi gosime kukugaiga ase orogongo rwito rwa Gusii tobasikoba gotobwatia ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News nabona gotomera SMS wetera se nambe yo erase screen ya ugabu tobasigosukangwira na tore ase nsema yende ya kabere asto chikorera ebituma binde bibwate obotobauti kubwaga restaurant ase nsema ntangani Ndizi TV obwensu bumugushi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi Neji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Oboremi giata kampani ya Sidco nigigo kumanya iguru yichimbusuro babwate echuchi kwa mabwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwaito bonene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebren kobyense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirigwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase kampani ya Sidco nigotoko kora utafiti ye chimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesoto kianda isato enoti Sidco the African Seed Company mibonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yelige saline Kabimbiri bono bekiro boyo tali muna biri twaru moinali kole nendere go biri bituma biri bono biganira usimeku ebimbi gosimekwa lakini ando sikorege boyo mbitige iruru sana boke muri miyare mete tachi kokora tachi konya koburuga igo bano mwancho mulirele nantu asoire a sensemo ya kabere yo muroburiga uno torigere tigega nantu asoire a sensemo yende ase bituma biri bibekire obuoyo kotatigo kobekera obuoyo mbi bikaburga rurimo bigatigera ugabu igo ayina arutoganda gusanga maiga aimeyo gataseni yetu kya Ndizi TV igoro y'Oboremi nobonda asoganda gukwana gusanga mange na kwemanyanga ningi kerikegane irie ase ogosimeka ebituma imeyorogongo rwa Gusii nabo igo aso murimi oito otorigereti na kiora akoreri gesaria ori nyarako bari ko imokerera igoro ayonsi yabwati maiga ase gataseni yetu kya Ndizi TV wetera ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News nabona gotomera SMS wetera se nambe yore
screen ya ugabu tetora sanga no murimi ito gose no mumanyo ito oyo maite igoro ye yo buoyo tiara tebia ngonga ningi kelikeganirie elinde rinya ko bagokumanyanga ebitume bina kibigo simeku konde eli kurulitanga nintu abwate omumanyo maite igoro ye kemeli tigara tutebia ngonga ase kemeli ke twasoiri ya kabere ningi kelikeganirie ko bororo ona se kemeli ke twasoiri ya kabere kene kemeli to gotebanga kire hybrid ikorere utafiti ikaretwa ase chiro tocha kone go elindo murimi anyori gesaria yae ona ke twasimike kemeli ka siga igetisi twasimike biyane kingira kiri bwana tumalitwera takuru muchakano kurinde twakebekero boyo buya kurinde twachigokare gento nga topping dressing agekoranga mumanyito boyo agoche menere atweresera mono akitoche kwendera elindo twenda tukunya kwendera sike oboremi obwitega ona turamanya omumanyo ito buoyo oyo maite igoro yo buoyo kere gento igoro yo buoyo nagotebio nyoko bwate igoro rinde lyonse utete kumanya kende gyonsi nabo kumanya igoro yo buoyo gweterere tigara tebia ereningo nanda tebinga umaite kere gento no buoyo utabegere tio buoyo kene ngekoba oikato chagero buoyo maite gosimeke tumana kimwina ritwarango muchando nororo tigara tebia ngo ereningo oyo tuligerete kurunka murimi samaria tangoro ko Eric Mainya oyo no moranga kurwari masimba igongo korane company lishirika lina libero kuna Yara International togodiri na moyo tokoroka crop nutrition asante sana Eric bona korate byango amangana yo buyo twakirege kabera somo manyo itubu bituma tebinga ebye bibekeiro buyo totebyango ngikeganirie ase umurimi nandi buyo kiboko ganiriwo bono ngorengi ririmu na mwategerete oyo ntoga ekarare gukwana igoro yo buoyo twateba number 1 uno murimi gendo ngere tokora nga gendo tokora nga soil testing elinde tomanye obororo bwabire sirira egendo kialetiro boronki asinge ncenga kientambe twatumikira obuoyo bokoro kungubu mwamu obuoyo boli omwamu mildred bokoro kunga DAP twatumikira obuoyo bokoro kunga urea amoya aya abekira oborora selira balito esengenjo amoya aya igara ammonium based ammonium oyo ya komento oborora selira balito bono ekero kogendera kunyatumika asenga kientambe yagosalirira ba igasalia koraki lira na inse na gekoera kare isokoligire megonde itunyuma amoya taranza goje ingona botu agasimikire bituma ebituma byakora bwi lakini rende ngwarra twasimeke bituma biro buoyo ngwarra buna mangana bona ogaiga twasimegete tukabeka obuoyo lakini akaru twakora to buoyo akaru twachite ngumbu gaiga twakora tegendo tukora soil analysis test akaru twakora twaligereri tukamanya nga lira binti tulibwa toboro of course ogana kuana nga ntu abegete lime eno kanyobororake lakini bono buna company ya Yara obuoyo tosimekere tabo koro ku microp obo mboli komenta bororo buna DAP komenta ose Yara power nara moyo twaretire bune company elindara konyo murimi elinde nto ogendera komenta borora sirira bono nakitoka tebyo murimi nga bono ekero gutume ku obuoyo bwa DAP ayeno moro kitabautite omoro ya gorogo mondo aene gaciyelira bo gacene koro igo bona barimi etokobaimisa nga tiga gutumika mang'ana yo buoyo bokoro kunga DAP na urea bogosalira balito ana ketiganda kubolia kero muligererie siko gana tuligeretie obuoyo mboli boli bwege nkokonyora balimi abange bali batategeti kuguru obuoyo bagutumika buoyo buno bwechingoko obwechombe basiaraiga batebanga bono igo barosiririro bambatigiro tumika DAP nkiora ba advice igoro yo buoyo bugutumika ekero tugutumika obuoyo ndagete tubugate kenteka yendo ngere tukoroka madini atakira asirira ba madini ainara ekemeli getagete rinde kebeke bituma bya ubia kebeke bituma bibere kebeke bituma bitatu obuoyo bokorokunga obuoyo bwechombe otokoroka manyo ese kesombe obuoyo bwata high nitrogen of course lakini rende nitrogen ya ekoba released slowly yondo gwana ine obobekerero oisako sobo simengana kwa bobeko simeke bituma na bora betor results lakini go simeka next time aliwo chakora results esengenjonga ikonya kurusi nitrogen pole pole lakini rende asengenjo muna toko kesa umade muna tuasimeke gituma lero amadini yali ali mege tumakerige kongusa amadini bono intu igotoko ikama sakwa ya tuwa kesa tuwabutora tuiraki
chiombe biba go tubwana tubutarane amadini arengese getumeka ira narali roba lakini bono intu yani tukoroga we are mining but you are not replacing bono nagieka ro buoyo ogero koreta moyo obuoyo bugo chabwa replace amadini ajokoreta ki twarusetie karo twabisimegete getuma nagieka ra moya yara ekaro kurigerio buoyo buna die pio bugata madini abe obuoyo bwa micro planting no buoyo bwa yara pa bugata madini atano aya okonye kemeli erinde getso kene chinguru bana bono igo buoyo bwe chiombe beka lakini tobasa kweba gosimekera ki microplant igo murimi nancheire riria kurima ritangani vu matekera ibimeli kiyocho kuri mugondo asa na bwenta ari mubuya igo riri na bakoreta si ari manywe ya yenya kobera mugondo lakini naenda asimekere obuoyo bwa microp goso buonde boganiri rende igento kendo gwente komanya quantity ya manywe takire azeka timaiti gozana nyare chitani echo chitani ange 20 gochimoino erinde chicha goisane eka eyie eta timaiti gozana mubwate chombe no bwate chombe ali aya no buoyo one of the best bono tumeko buoyo goko maite ekameli ekere togote banga ekere shorts yani ekere short season yani ko ire meti bono muna bituma byabo oga bya sidiko go ko ire bitunye metinye ebere nenu so ige metinye ne warusire bituma mugondo bono rende goroje obuoyo bubura konye bwangu bubeka boege tumakeria madini egetumakeria kore buya erindo rusire gasaria na kiekora riria gukwana atebe gento kurunga kilimo biashara yani ngosimeke onyore otumeke oragire erindo ni mwana mwirire school omwakanire school yes na sema igaye yo buoyo ngigerio murimi atakire kumanya kabisa na kyabwante gutumika ubuoyo wiga kera no mumanyi buoyo batebya ngo bamanye ngano no gusimikira na kibabwante gusimikira ubuoyo wiga bono egento riri ogari gukwana mwanyari se bituma biri tutasimikire to buoyo gade bango buoyo bwa uri gusimika kwa beke bikama bitano igege pimongero wende kubeka sige kama igatoka tebanga bali bakobeka igetumeka mekamo eka 10 to 15 grams 15 grams ige minute nga ekebangi kigie soda okobeka irinda kibondo rojo no bugori kebangi ando konya gopime ngore mese akioga te bango kubwato buoyo bwa oiga kwabeke bibi kama birenga bikama bitano ibona kitoko te banga abale minto bwate a problem waya okonyoranga omuntu nababwate ekaya nababwate nusu ekaya lakini kiwango kyo buoya kobekoro ndekole tiki ngeisaini kwanyoro muremia akwenda na seita ngora te binda bantu na mama arenga ndo bwate chi ali no maite kali chieka to bwate isana iga bono mungino mindera are bando gora chikiro ikombiki obuoyo nero gutanga nabe ko obuoyo into to goruma ga to gobeke bituma na gokoraki yani go satisfy birangera linga na koraki nasimega eke wango getakora tiki getaisaini igobona seka obuoyo bwa ubenda kubeka obo kepi igo bubwene takoba kilo 50 obuna bubwene takobeka na ndege ndo gwakikisha karo gusimeka number 1 obuoyo bolimbo kunana neke CD eri to kuruka ngege tuma zenga njo yake number 1 na bogora nyari go scotch because imbole mubwato boro fulani abokonyora bo koraki bo scotch ibona to gotebanga ali skwabe kige tuma maya yae koraki beko boy abantu bande bagotebanga kwabe go boyo gwatuba kidogo kwa mago beke tuma to gotebanga ali skwabe kige tuma 5 cm scientifically wenda koba oso boyo bole na sike tumakere wenda koba 5 cm lakini rendo roje chi machine ali ko kwanda bali ba ko broad eka na ba go tumeka chi machine chiko pimeke sakweke lakini ndio senge njondo kunyara kunya kupima 5 cm mugondo ayabona ali bosi skwa beke tuma maya yae koraki beke boyo egento gera bukwere servia sana asige kama gwa soko bikubuyo kone tuganda suka maiga ke gusenda koirani out of the topic gutokwa na igoro yebituma ase faida yo murigeli tubeta senki Ndizi TV nkonyorulenga abalemi abange samatukaya iga okonyora se ensemo yichinyende nigo bagusimeka chinyende ase metaro kundi ase bitumana nyakora bigusimeka uboigo omulimi one kera akora manyenga uboyo babeka nekerengo gisaine kera ali ase motaro okonyore bagusiara liuka bono requirement ya uboyo na spacing ye chinyende nere tofauti bono nagiakwera na onyene getokoroga crop canopy getuma yere nake kubwa ye chinyende nagiakwera twatebanga kiyo ekero gusimeka ebituma byao kurigereri spacing yokobeka ngobwareki yogana banga ngokobeka ekero kubeka bibere ngokwabeka futi ya 30 cm kubeka tumochieke liga ngiye seri kende
75 chibuti bere nenu lakini amagoso nara bale mbagokora konya romulemi ausime kachingende nebituma asengorere ngaki yemo yani timazi ngakindanya rokese Gusii ekwende ngende liere gali nobwo ubwenza gokoraki because agarokobeka abasadili okobeka kirase niko kwabekeire nonye ne ubiye konyagocha kwanya oli ubiye gokora igombi yakwa kibikamago ebikamago mbuya lakini asaba manyi bali bagokora understand it tali ngagarokobeke metaro igogoitorora lyo ngende cyumwino ya spacing nero ya almost 15 cm kurwa ngende ya moja seyende cover 15 cm igobono buyo in between this space igobuyo mbwende ko gwa space yese wenda ko bwa ali ngene sengende kono chikiga turari bitumambire mwante byanga bibwate lime bikoleire lime usebibekire bikanyara ko liro balikanyara ko baligo pimwa likalengwa buya likabekerwa lime na madini aliao konya gokea ni oboruru bono tigango turarure bitume byombiri biebi buna togenda tukonya guskaiga tima itigo sena biebi to ikire gosene bingao bikale guchibusyo mbebwene tenga tura skake igo isikake turatigana oboyo bwa DAP bolitona leti ntuna Gusii aba baba baito abaibuli baito banaletenga goikotumeke DAP ebitumba manya kwa mayaya ko igule buno mumanyo ito bweke bwo yanyariko bagawatanga oboyo bonde bwensi ngokonya bole gotitiko boyo mbole bwachire bokonya mono gostali boigo Eric na boigo bondike nga ite bitume bina biebi bono omwancho muligeria nonya naye nkagirete noroche obotoba utimbole gabwake obotoba utimbororo buno genda tukuligeria obotoba utimbororo bwe ekemelie keiga tiango turamanyanga ekemelie ke nakiye ko chikonyara ko bage kwama nakiye ko gerakia metekie gabikama go chigole bitambe nane ngumanya tulinga embusureyo ne ngao wasene lieli aya onsi nigo kwenyora megasi getaseni Ndizi TV ko togendete producer itegendete ko tubwatira chibichagabo igobuno ndete kuchirigereria nigo torochingi bitume binigo bire ebinoru kegima nande bikabe bitambe no chibona na ichingo chinabo mutambe kegima igono chase bingigete moro chuna ndole kanete igoro igobono ayonsi ngo chikonyara tole gabu Eric gigastori kopima liroba na kiumunta upima liroba pakumanya liroba eli mbujalire bono lili twalenga mwinali minto kurusidiko kurukusania oga na tebanga ubwatekana na lishirika likorokunga enoke mnyagrovetiera li town bago tokubu bago bwatanegasi na USA baletire chi tukurunga pH meters ebifaa bigo pima liraba lirigo tenga ki mbirigo kwa ebifaa bimbirigo kwa analysis nga meyo boyo emeyo bankikero bati ligo gote pH yabo tengo liraba lya ndiwa tubururu sendikole tiki ndibu ati gosembu yalire bono ndobwate abantu ate batokoroka technicians bakogenda all over the county ya Kisii county elinde bapime liraberi bagopimere ngendo ngero tokoroka ngero tokopima liraba ebago jabayo yege ndokoroka nga samples yechi ndobwate getonga zigzag method bago tumeka baru samples mbali go rusia saya bago rus all over mugondo yao elinde bago pimera bago digererie pH mite bago te ndobwate tokoroka nga pH scale ekero kwanyorire bali yao dirense ya 5.5 gochia igobono kwaro denga obokomuno bwate because ebimeri binge mbiriko kora buya ase oboroboligo abono oboroboligo bono igondo bwate mupango yu na governor na Grace ya kwende occasion yiyo na twali baganga programu yirani elinde tugoshirikiana na county government na USAID yara na sidiko elinde abali mebaito bapimeru lira oyo mto oga korate byango mbusurukie simekire kera nayo manyibwe embusuru korate embusuru je kera aga ninga gerete italiandere miyamano morari igitariandere bono na twarige zikurumaega kinege tumaga koreire obotati bwo igoro mono kama kore twechiro kigera togotebanga agitumaga teracha ase chiro nikubwente koba tested tried and trusted yone kenege tuma abali begenire mono kira bayiri gesabine mono getumeke gekorugunga nduma fundamiria 53 ekenege tuma ke okorobya mono asirira bari turi Gusii endo se koligere none risa kuriaye nonye no mutoye nigoro munuru
nonyine egetuma gioka abarigeri baise gokerigete nara sabore temo riba karora buya igokere kenene ngibwe kaini buna mbiri twakarigereire agiye kogaranga egetume gekwire mitinye na yoka kya omurimi ligesaria ande egetume nigo kebwate aseke yemo nigo kogesa chuguni 38 mpaka 45 aseke yemo igo omurimi omuya nganonye nosimeka chikiro ibere so mugondo obuka togoteba ng'ekerori gisete pi nigo bwente konyora chiguni 5 ase 2 kg yebituma biri watumigeta so mugondo igo bono sikorigereriga ebituma ebi nigo twabegete omugondo twanebegete lime pero twabeka lime tugakithika mo spacing ninde ryo sikorigereria ni ekorire buya togoteba ng'a twarwo togoteba barimi baitu ng'a 30 cm ebutie yemo osikoriga ari gatiga iga igorire 75 cm ichibuti bere nenu eyo minute ngabone ina standard yo borimi boitu bwa Gusii tubenta okora igo ekene gituma iso korigereria egetume ekengeri kuigora igoro iyo kie minute mpaka igoro iyo minute ngano enyoni kukigora tiri raisi kuigora egetumeke egento kende minute nga ekere mburere nyinge egetumeke ngekugunda eke negetumakera gokonye ande egento ngere togotebe omurimi egento ekene sa nataka producer ite erinde ekine egento kiengenje emerieye emerieye eye nemerie ng'encho aseke merie kigetuma kutonya prop root emerieye abari mige tobato bakora amagoso gategeneire soka bune soka teiga emerieye nyakore 17 ama ene chincherere chinjiko endara gotaba 17 chigetuma igemeri nero ngubwatira bakase getuma ya guchikonyora so mugondo bono emerieye abari bato bakora amagoso amanina bakunyetuba nga babeka jitiaro mugondo ngana rietare ebitumetare chikugwa kwanyoranga emerie bono teri kokorega siae aeration teri kosobu yabunega neri emerie isu kumuka mambi nyorore ngane bwata mamirigete usa machegete abeta kereye ya nego munega neri echiko kwari gasarire ligiya nonye ekero chibanda chiko somoria nero ne bwate population yo chiko kwa yebitumo chiko soso mugondo ono kora bwaterera gabu yo mto oga na nko sotore asense mu industry chokwanda chimbusuro chirora sibituma nabo igo amoya ria bwente gutumika amaroire arororo na ndine maroire yagana kya gutangu aso murimi achikanyora liga salire igoro igo tubwate ase metando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo na botumira SMS gwetera sena mbiyira se screen ya ugabu nyoro morobere tubwate no morobere bobole mino bonda sto kwana igoro yake melike getuma buno lige tuko bako kwana igaiga igetumike nigo gukorokana ekiya muno ayonsi nigitiganya nyole maiga kurase geta seni yeito tetana so mutumuka kigo ngwira na tole omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko vigoro byobokoreri asubo wenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogo kora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruo goke gosoko baruo konene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibiri nenye mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebaria bagotumia NHIF tibari guhakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient
naboko batarera asenyagitari yabo ya Ram Hospital iywerang'e n'ikigambiro kia Kisii Low Court Gusii wa Kirisimi ase namba 552 2 kianda 2 kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omwanchi omulie munurigire tikobako kwanega iga asenseme ya gatatu aseriyo murubuliriga igitumeke nigo kere ekenene kegima igituma gesomete kiragirete gekanyoro buoyo uri twatebanga microbe gikaragira kegima gekanyore mbusurengia asto chikotebunga mbusuro kene mbusuro yende twasoire igoto bwache asemetano yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo gotumira SMS gwetera sena mbira za screen ya ogabu igoto yende tokwana igoro yobo Oboremi bwe bituma ane mono ebituma biribiga iri no bwoyo buribuga iri gotume kwa asenga kie yabono asto rulenga kie akale twagasumekira moyo buna DP wantu wachire enga kie ende tubante ko chenchia amoyo ende kolendalira bali aito aseba manyi baito korate byango mu manyito oga kurate byango chitaipu chiroro chi ebituma birie biya bikwama kurase kama netu ya sidiko ndubate chitaipu chechimbusuro ao ani go tujira tase chire kyana chikonyo mulimi etaipu entangani twate abanere koire mitinye bere nenusu elindo mulimi anyoreri gesariaye eyo etaipu eyo entangani ye minutinga embura kerere enkepi na embura eya ikatu ni yakorabuya igakero mulimi oro chinga embura trio chikababuya nigo kuchire etaipu eyo gya korunga sungura 301 ni koire mitinye bere nenusu yabeire etaipu ende ya kabere efrati ende ya kabere ekorunga duma 43 Nduma 419 eyune type ya kabere ekoire metinyi 3 kwanyo liga sariao eyo ni gotokia embura enke gotu no batabanga medium ne embura kerere enke ere ya igatuga kwanyo liga sariao yimechenyi 3 type ende twarigereria ekorukunga pundamiria na erembwa tekoboko gaiga eyo ni gekoira emetienyi na batebia etatu nenu sumbakene konyo liga sariao abe korrekana iga eyenero buya bwaye mna mwara nenu letebuya ikabeka korabuya nero ni gotoke mbura ya igatu medium altitude ni gotoke mbura ya igatwa na nina batenga seke ya mokonya chiguni 38 mpaka 45 etaipu ende tobwate kurunga Simba 61 nige koira metinyene exactly metinyene ya correct nige sariao nero nige koira emetinye okonyara seke yemo chiguni 45 mpaka 48 aseke yemo nande obuya bwa Simba 61 yakongokie ndabari bari mo kombe megondo gusubwata saba ibakunya kuchanda kusamba era nige ere litiende yani kuri ere line tutu tego kwasura yo gusamba ngo bana bayimba go kuchanda ine mbusure ko konya nero nige korabuya as medium altitude asemburere yegatu ete ipwende wa twanyorire ya korabuye gatumeke nurwe kenene liga salire ligoro ekonga tembo 73 ekenega tumage ko remetenye 5 yoka aso mugondogo kwanyo liga sa neke nige kwa seke yemo chigundi 52 mpaka 58 kwanyo liga saliao igo ekenega tumagira ko konyo mna ekoirenga kie yemetinye 5 nando bya kwe tumeka toko tebanga nige kero kero transition yani kurukura asembura ya igatu kujya asembure nyinge from medium to high altitude ige ke okora bya mono nandi nige muise korige niyo kerabetese ngiri kugunda mugondo nandi nige kuguwe sibabuya nyoni njiri chikoria egetumeke nandi ngiri chikugunda aso mugondogo nando sikorige ryo motoye kiomire lakini sikorige ryo Rusia akonyara ngo mutoti garite ko baki omobese eseki ekiagera niko torose tiga naro endagare yakoreki oyo minto oyara otebanga abarimi abanga bana teta byeyo ekiatebanga
na kige bakorete robuyo wachikwirania madini aria twarusitie amasakwa aya tugachokora indagara yecho na ndo okora osi silage etype yo mweri mtumurari etype ni twaretire nya capital city market ekurunga twiga nege tumega tambe mono na ande twiga egekwire metinyi 5 na nusu konyori gesariao igabari bekera maji mokorere city market amocha goka kinege tumugura se company yeito twabareteire gekwire metinyi 5 na nusu na ande nakero kigo konyora seke ya mochiguni 55 mpaka 60 aseke tienda kubori bori alimo ebitume bya abantu kyango tabarenga injira kino lete bimbiri bya jemo neke maene ibitumo bitontuntura twa chemo ikiagana ndo sikurigereria serikali itinja takoreta mangana chemo lakini kote karate nenia igo ntuntura koro tafitiende yonsi ne bitumo bya chemo bitumo bito byonsi mbiri bya chemo kurende ebine bitumo bikorero butatibo igoro mono na kiokora iko twalari gasalige wana asoyo minto kurwa ase company ayala okototebya igoro ya mangana ya moyo kora tebya nge bitume bina bya mete bujeiga uko rubire gento yokurunga top dressing nakiri ritu atebanga mate omugusiera amanyete nga ebituma bikwirwanira kigwasi megero boyo ayona gwakora rina aya top dressing etogocha ime twakora gento tokurunga top dressing twa supply gento kurunga high nitrogen nagakora togocha no boyo bokurunga micro top dressing osamidas gwate nitrogen percentage yere igoro elinda mataba magari akarutu abegete gato micro top dressing no jimna mata anurete nagakora ririoga kwa muboringe bitumaga kibinurete gabikora nga GMO keke tuma kibwate li sakarali nene imadinga li sakarali funga kituranyeruge li nene igoge kuragira buya kianura bunoroche gitume kendurete bara kendurete one gento kende twaligere twatebanga ekara okora top dressing yawo tigali dio okora top dressing obonyu madu muremiera gotanga nara kambura ngonyira kali mara goba tiga minyo kendo to boyo elinde emburage gojojo ro boyo arali obeka ngakibineri oboyo bwa ona bogo sibwo bosembule rie feidi gotu na bakonyora nga oboyo bo maite bole nitrate based na bakonyora nitrogen ya koreki achire into the environment ono keli tu ate abali ogare gukwana ngimiri no jega wisa kumureka ga imiri no nyirote ere igoro ata bali mi bagotenga ibitumo to kubugera kabiri wisa gwaka leba yo kuburuge bituma kabiri ere igoro mona senge nje chinza tiyankwane bwangu iga ibitume mbiburuge iri no koboko ya tafiti bwachire sikuizi waka kariogo baada ya muna wake lioge bituma bia obigibire ni haiga kabage metinye yoga tebe tano turoji boko ngubonde bwensi wo chafu bitume bimbiko ba affected in any way ne lioge lirinde lirimo go spray ndiriyo choitebe bintu bitatake lire selective unless you overdose okay dozi nyingi na lira tuwale some stress kidogo lakini ngoje vile bia recover ona giwagerera liritu atebanga karoko okufunike bitume gesa kuika okubekera tiero mugondo igogo salia mangana ya prop roots ebituma bono mnebiga oroje bire bread for lodging yani mbiko nyara kugwa elinde trojina bitine ne kabisa kiarango asengo ali aba gusiba itoko nyara bangi batanga tigatora burire bituma tubiyara maraba imburage gochigo tuwa mbichi kugwa ige bigo siarete liogo subuna kwa simegete na bogo tiga igo ega siemelie na ri otange bituma biyo mbikoraki mbi basa na kwa yanire bituma bona kitoko gekora toko tebanga sokuli ligo tuba muneke mire ligo tuba muneke mata bali minko nyora bara matongorori sana bugoto mata zero mata tumekoro jingi batu buto ya no maite bono boko maite bantu bali kumanya abagaka baba danga bako gese bituma bako chora matongorori na twanyorere ngendo togo samba omongena batanga ya lero na nyore gituma gigete lakini rendo isokuligire gake matongorori ora ngoro chora bungorora ichoro motono igo buno mure nigo kora matongorori nasara igo negento ke din tokuruka nga boron boron yeli etayo ekonye omwangorura liase asetos ochega omwangori ogochomoke ngegora tokonyorere gento tokoroka nga matongorori ese ngenchondo chinsiane chikumnyoka mono kuratebya ngo amarwaire ali akoroka na kolie bituma gusago chande bitume bimono ese type echimubwate marwaireki nande boyigona makonde nande na kiago tangu to guchukura umurubiri bono inza gukwanira igoro ya marwaire ndubwato buriro bwo ngobo enyamoreo ye bituma maitwe zo kwanya kumanye gente tokunga MLD Maize little necrotic disease okonyore bituma biao kibikire size buneye bigo chaka kuoma iyo mamato inde bya koraki bono na kiya kwara oga na bwa tembo silengi ya sana ere mo teri ko resista dire tolerant uburuiru buna bocha bado na bwa koraki abakonyore mbusuro yao ya na bakonyora lika sali yao
Yente kanene togoteba nga oboruiro kero kwa borori ndobwate chinjera chinyinge cyo kubatanga gukora tolege rotation wabeka wakora planting wakorege tokoroka nga waita vectors because it's a viral disease viral might chiko spread by vectors chiroka aphids ibintu kunebi ose leaf hoppers chiko toka sebituma ngobono we control vectors ebine obuno boruiro omo butote bokoro kungenya mole yebituma ndobwate obondo izo kulige bituma biro gorabo okonyora amata umete osabwa chingoro chingoro muneli to muneli eli orojerio mete kurwa to kuranga northern leaf blight obuno boruire bogocha obumu gwena to kuligerio okoraki osiali elinde nando boruire mbole bogochibwacha kwa to kuroka smart kwa nyori bituma ga bwata amatosi na nyorogo gosingike to gojero oboruire bori onyore mbusure talingia na chimbusure bune chia sidiko njiriko twara bakongo buno onyore mbusure mpe oboruire bori to konyara kobora pakege tumagia ya korreki kiamire ariko chakoro boruire bori igoboro bogocha nembusure ko tumeke mbusure lengia iloko nyo kwerendei ndobwate amakonda ndobwate amakonda ya cha mugora kuri bituma sana igobona amakonda buna ari ko kwando ligi oende buna enoke magrovet so ende jose magrovet elinde bago konye onyore riogo akamakonda riokoreki onyite aso yumto oga aso mumanyi bwawo iguru ya makonde mboro byobo amakonde ono muna amakonda acha bwanko igana ndara cyandira abantu baito bagusi amanyakerete nga forano ene likundo konyoranga likosoa kereke merkia okeregeke ikire ase ni haitwateba yani amatata no sisita konyanga bano likosoa yaso guchenkoroime kero yaso ira senkoroime wano liko destroy egetuma kero kurume yonki mwento kora muna yomorimi una yomorimi kero kwa romo cyane buno yosoire byasore ko sekesa kere biko sekesa mono kere likondiri elime liko beka magena elibo ya mana myata you can imagine nga kiara spread ya so mugondo gangana igama ryogo nara orona to tekero kwa gurire ryogo liko tango bokongo buno bwo owake ryogo ita mambia bose maragoba ekero amakonda ari correct araroro kero jiwa kamugaso amakonda ari tai tukonya ko tura control ryogo riwa kumambia bose maragoba nande liko amakonda ande yakorunga maize stock bora ngari liko toka asege tum asomote bwo tumaga liko sekesa ngari no bwenta marioga nararo obwenta control oburero buno bwo akara bwachire none chi habits timetinga kiyo muteri kitura ekemonyo ebichuni gete ebimonyo ekemonyo ikuri bituma ekero osumigete nembusurembe yone bwente naro amariogo nararo obwente gwaka erinde naye nario anyari gesarigiya nyoranga oisoko cyaka nembusurembe tokonyari gesaririgiya kolendo cyaka nembusurere yerengiya nandi batwanya tokosoma niyo konyari gesaririgiya kitokotaba ngokoro borimi ebyasara bono engana yawo yo mweli ogochio murigere tubugete senige tukya Ndizi TV neriyega engana ito yo mweli oturatebyo murigere no muri mito Ndizi TV muna twanyare tugochaka asobori myoko twaga cyagete mwarore muna twachagete ne kibando chindere muna kisimekire chigatige wantiabe ku madini announcement muna okwama kwa renge twachi stage ende yakabere mwarora muna erimire buya bakabeko boya kini bakora top dressing na riga saria rirensake twamanye gochariga saria assist yo mwari mwara ikabe kuraimu buya kabe ko boyo buya embusure kabe kweyerengiya lige sabuna ririgoro ngitoko tabingo muremi oisoko cyaka nembusure yerengiya onyora andu bwati amawaita ya buya kya toko tayo muremi karo korigeria ekepindi buneke to korigere sauri okorigere kore nae kwara temo kora implementing introne kemo koigura siri tukoria rero eri nae bwe konye ga gumugondo ayekara imukirone ke packet kemo kebeke amafundisha atwarure oranga na mahene to kukwana usuno bolimo eri nayo na yora konye kana turakonye gusiye ito igenge tukio mwerio na tigene namba ya yesimi ase bari baraturie tukonyane eri ni namba togoje twabasomyo bolimi twakora practical no moto bori ase simi twabaeresera namba ya yesimi 0725 65 89 30 0725 65 89 30 Samarieta Sefania Oga umumanyi webimere bya mugondo kurase company ya Sidiko mbuya mono sana aso yo mito Eric engana yo mwele kurase company ya Yara niririye bono umuremi otorigerere tukurwarinka aso torigerere tukuru egento ndagotebi number 1 muna naika goteba egente getangani tumeko ubuyo uragokonya
Tego tumeko buyo bwa DAP na tia ko ta mwina ali na ta bangaye kikwali kipindi kibua koli na tuwa ko nili tumeko buyo bwa micro planting ose yara power planting buo tumeka soko ko smeka bituma bia o se kemalikia o kenegons to peli bituma bia e karo kwa nyorobo o manyo kora agende gutumeko buyo bomwamu oli tuwa ka ro ko nga DAP ono ga kia ST na bato nga no moro ki to hutu takole tiki teyo negento kende kia kabere ndanyara ko ngote bimuri kuna oyo minteika koteba ndituna tuwa gasomiria na agendo beke into practice elinde karwa beke into practice elinde orre buno konyora masawa ya maya bono utaka konyora sesi nyole se number 07 23 487 339 nirole 07 23 487 339 dema ayara elinde konyeke mbuya mono sana asaba manyi baitu beli tukulia rero igoma abaligeri baitu kurusko gali mwanya ko mo kwemenya mange igoro yo bole mibwe bituma enene mono ekere bituma bigotumika amaoyo ali akire yekerero nabo igo embusuru iyi akire yekerero igo tubwati asemetanda yiti ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News nabo nabo tumera SMS wetera sina mbeyo irase screen ya ugabo onye gotaite ibuli ndilionse gosota ite gwikira abamanyi abagosota ite kumenya kende gyose gosota ite ngutare bakamugondo kwao ando so tugete yao ni go gontomera SMS gwetera ase mitandao yane ya Facebook gali na Mildred Mumanyi gosebo igo onyara ko bagontomera SMS gwetera sina mbiyira se screen yao gabu ende lingo tarere gosengoletere abamanyi buna abaiga bacheo gosemia aye buna omulemi ulisko gabu igo ikenga kienda ndeli tukone chinsabune cha lero bye bye.